Eto. Anong letter to? Yeah. Y. Eto. Anong letter to? T. To. Um. Eto. O. V. H. V. Ah. A. W. W. H. G. Lakasan mo ano? G. G. Ano to? Ano to? G. Ano to? G. B. Eto. Ano? Lakasan mo Ha? Ano to? Sinira mo na yung box. Ano to? F. Eto. H. Eto. Yellow. C. Eto. Yellow. D. Eto. D. To? D. B. Nalilito ka. Eto. Yellow. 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 Eto. Eto.